Kamehlele me atail kohdo soutik en rahnwet en dehte wia ehu soutik me kitail anlahr me kitail pahn kin doudahte patehng live kan de pil sharing kan me wiewiawi. Ahpw keieu kesempwal iei atail mohngiong ni atail patohdo mwohn silangin Koht. Kitail en kohdo, kitail kaskasang, kitail en alehsang Kauno Koht mehkot. Kitail en kasik dahme Koht pil pahn mahmahsanihong kitail nan ehuehu rahn. Kitail en kak ale sapwellimen Koht mahsen ong atail mour. Amen. Eri, kitail pahn doula oh nan atail ehupenen soutik en rahnwet, pahn pekihda ma ke kak unmute noumw mic en, pwe kitail koaros en doulahng nan ansoun kapakap. Kitail ehupene nan kapakap soutik en rahnwet pwe kitail koarusie en kak ahneki ansou mwahu en kapakap, kapakapene. Eri wasa me ke mihmi ie, unmute yourself, oh nda noumw mic en, oh kitail koarusie en doula nan kapakap. Hallelujah. Kitail ehupene. Siohwa Koht lapalap, kalahngan en komwi. Tungoal en kak mehlel soutik wet Sahm. Ahneki opportunity Maing Samat Koht me re kin ketin ritingadahng kiht. Kalahngankihong komwi emenemen kiht, kalahngankihong komwi sapwellimomwi koasoandi, sapwellimomwi plan, sapwellimomwi wiepe. Mehkoarusie Maing Koht kalahngan me re ketin wiewia nan mohngiong en emenemen Maing Sahm. Ketin mweidohng kiht Sahm lapalap sen patohdo mwohn silangihr lapalap pwe sen kak alehsang soahng. Ketin koasoanehiong kiht Maing Siohwa Koht nan erein kapw rahnwet. In the mighty name of Yeshua. Patohdo nan kuloak wet Lord. Karaba shokiraba ototamandeia. Elibra sekiraba ndabadada ashariaraba sata. Rakodo shinamandele bikudaya. Ekora tekiraba shakiraba dada kaya lamanda. Lida manda lida ba aseli baraki arada manda yata. Ekoraba taka ila manda kebra de kiraba asaraba dada kaya. Rabada sikraba de yarada ba asaraba dada kaya lamanda. Name of Jesus. Name of Jesus. Kalahngankihong komwi mehkoarusie mehlel. Rahnwet Sahm. Kihong koarusie audaud mour, Ngehn Sarawi, se welcome komwi. Mehlel soutik en rahnwet, we welcome you, Holy Spirit. Welcome you in this place. Welcome your presence. We need you, Holy Spirit, our great teacher, our advocate, our counselor, our one and only, oh God. Acknowledge you. We acknowledge you. You are welcome. You are welcome, oh Karaba Dosiaraba. Ekibra de kilaba sekrende belida. Oh God, we ask in the name of Jesus. Speak to each and every one of us, oh God. Minister to our souls. Minister to our spirits. Transform us. Change us, oh God. Help us, Lord Jesus. Karaba de sekrende belida. Eretekina marada kaila basata. Rado shikrabende belida. In the name of Yeshua. Se peki nan kuloak wet Sahm. Open our eyes. Open our ears. Oh God, speak to us. Karaba shakabarada. Ekoraba takaraba. Ekatanina hasha. Elibara dokoshina makraba. Eshikayana ila. Elishenina mandalabahaya. Arabatokoa. Ayashahila manda. Erikobradekia. Ekotabarada. Rashakaya namahaya. Elishaninaya. Ayataha. Ayataha ila. Ashikani harakata. Ahasha. Ayasahaya. Ayashaha. Alibaninaya. Ayaha. Mighty name of Jesus. Jesus' name. In the name of Yeshua, in the name of Yeshua, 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 ila mina, mina uta, ila, elibarada, ikomina, ashikamina mahata ila, elibrado soko brande kida, alisha ila mande libasaya. In the name of Yeshua, in the name of Yeshua, in the name of Yeshua, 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 we honor you, we honor you, we honor you, we honor you, we lift your name on high, we lift up your name. You are worthy, you are worthy to be praised, you are worthy to be exalted, you are worthy, your name is on high, you are lifted, oh God. Alibania, airasa, akobradehia, shikabradosahila, elibrakondamina, ahailabasa, ahailasa, ikoradosahila. In Jesus' mighty name. Alimani, aha. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Bless you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Libra sandala bida. Ikomata. Ikomata. Thank you, Jesus. Libra sahaya. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Father, thank you, Lord. Thank you, Lord. Your will be done. Your purpose prevail. God, in the hearts of men, in the hearts of your people, in the life of your people, oh God. Ikorabata. Ikiriara mahasahila. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. We exalt you. We lift up your name. You are exalted. You are exalted, oh God. Your will be done. Your will be done, oh God. Kaidehn inenen aramas. Kaidehn aht koasoandi, Lord. But your will, oh God. Let heaven, Lord Jesus. Oh, krabo sandi bilia. Elibara takina mara. In the name of Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Oh, Yeshua. Your will be done. Your will be done, oh God, in the life of your people. Oh, Robo Sende Belida. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Father, we exalt you. Father, we lift your name, oh God. And we want to give you glory, glory and honor, oh Father God. Be yours and yours alone. Oh, lift that up. Lift that on high, oh Father God. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Oh God, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, Jesus. Kalahngan en komwi, oh God. Oh Ngehn Sarawi, kalahngan en komwi. Oh, kalahngan en komwi, Kaun Jesus. Kalahngan en komwi. Holy Spirit, we want to say thank you. Thank you for your presence. Thank you for everything. Holy Mininosa, Ekinosa, Orikayata Libasaya, Ekiramanayata. Ibaselaya. Ibasela Mandalaya. Arabata. Lord, we bless you. Yes, Jesus. Jesus, yes, Jesus. Sakibarada. Jesus, yes, Jesus, yes, Jesus. Zai. Yes, Jesus. Yes, Zai. Jesus. Jesus. Nikaya. Hallelujah. Hallelujah. Libaradai. Aya sehilaya. Arikaniada. Alemenina ndania sahila. Father, we praise you. Holy Spirit, we praise your name. We lift up your name, oh God. You are exalted. You are exalted on high, oh God. Oh, we honor you. We honor your presence. We honor your presence, Lord. We honor you, oh God, in this place, Lord God. We honor you. We lift up your name. Your will be done. Your will be done, oh Libaroto. Inina takahida. Alibarata. Oh, Garabashahila mandaya. Ay, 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 sahata. Ay, la, la, la. Watakahida. Ay, ay. Father, we lift your name. We lift up your name, Alino. Oh, no, so good. Ay, dosa. Ay, dosa. Yes. Alibata. Ayata, ayata, ayata. Alamani kaidaya. Abata, ayata, ayata, ayata. Oh, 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 ya, sanikaradosa. Alibata. Dosa rakonia. Yes. Karapa. Ayata. Dosa. Malimanidaya. Malinataya. Malinataya. Manida. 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 Aliprasa. Alibarada shakila bataha. Alimanida hapratahaya. O kapra dikida baha shahila. Alimanina shahila. Akabra te kida bahasa hila. Oh God, kalahngan en komwi Maing Koht. Thank you, Holy Spirit. We praise your holy name. We lift up your name, Lord, for you're exalted on high. You are holy and holy, holy and holy. Oh God, we thank you. We thank you and we praise you, Father God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Your will be done in the hearts of men. Your will be done in the communities. Your will be done in our families. Your will be done in the marriages. Your will be done in the homes. Your will be done in the body of Christ. Your will be done in the churches. Your will be done in the provinces. Your will be done in the cities. Your will be done in the countries. Your will be done in every families. Your will be done in the government, in the schools, in the hospitals, in the broken tehinomuta. Your will be done, Lord Jesus. Your will be done, oh God, in the life of man, in the life of your people. Oh, karoto sinamahata. In Jesus' mighty name, as it is in heaven, as it is in heaven, your will be done in our personal lives, as it is in heaven. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Father, we want to give you glory. We want to give you praises. We want to give you all the honor and all, oh God. It's all to you, Yeshua. All to you. Father, we give you all the glory and all the honor to be yours and yours alone. In Jesus' mighty name, we pray. We pray. Let's all the saints, let's all the body of Christ shout out wherever you are and say, Amen. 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 Praise the Lord. Lapalap en Koht. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kalahngan en Kauno Koht. I kamehlele me ihs me peren rahnwet. Ihs me peren rahnwet. Hallelujah. Lapalap en Kauno. Glory to Jesus. Ma ke kak on noumw camera, please on your camera. Ihte ma ke sohte wie doadoahk, mwahu. Mwi ma ke wie doadoahk, mwahu. A ma ke kak on noumw camera, please on your camera. Amen. Amen. I kin nda ma I pahn live, I mean, live, ma I pahn Zoom, lokolokaiahn nan Zoom, a aramas ritingit off camera. I kin medemedewe, I kin ong ie, I kin duwehki ei kohla ngehi wie padapadahk nan ahmw living room, a ke wie lokolok nan omw peren. Hallelujah. Praise the Lord. Kapinga Koht. Eri anyway, I understand. I ese ma ke pil, ke wie doadoahk, mwahu, ma ke busy, mwahu, ke kak off your camera. Ma ke kak rong, kapinga Koht. I just want to encourage all of us. I kamehlele me dahme I men ndahte patkihda mehlel sohte kin rahnwet. I just want to encourage all of us. I ese me we are in this last days already. Me kitail solahr iang koasokoasoia me kitail mihmi ni imwin rahn. Kitail mihmi ni imwin rahn. Ahpw kitail ndaier me kitail solahr nda me kitail mihmi ni imwin rahn. Kitail mihmier loale. We already step in. Hallelujah. The days of the Lord. Kitail koasoia me rahn en Kauno kerendohr. Solahr rahn en Kauno kerendohr. Rahn en Kauno tepier. Hallelujah. This is the wake up, final wake up call. Glory to Jesus. Kaidehn ansoun kamwakamwait souleng met. Kaidehn ansoun kamwakamwait oh tamtamwar pwopwomwen. Pwe kitail en kak kapwaiada anahne kehlail. No more. Solahr ansoun kamwait. Solahr ansoun kadeke emenemen. Glory to Jesus. It's time for us right now. E lelehr ansou me rahn tuhke koaros, tamataman, me kaidehk rahn koaros me poadehng ni tuhkehu, ni kahlapo, kaidehk koaros me poadehng. Accepted. Pwe me poadehng ni kahlapo, tuhke, ahpw e poalasang. Hallelujah. Praise God. I just want to encourage all of us. This is the time of the Lord. It's already, we already in it. We already in it. mahsen en keretiuk pwe ken kak kehlailda. I pil nannanti, i pil ie nannanti, mwein e kapakapkin ie. Solahr ansou nannanti pwe I en kak kehlail. Pilada. Pilada kehlail. Aleluia. I sehse me I pahn doudahn lipwilipwor nan Zoom e. I sohte lipwilipwor, eh? Don't take me wrong. I know it's God. I know God is encouraging us. Kapinga Koht, se anahne rong, ngihl kehlail. Pwe ngihl luhluwet oh ngilen kadek kin kamwaid souleng, kahrehda souleng luwet. Kitail pahn luwet, ma kitail sohte pahn kak rong. Kitail pahn luwet, I sohte nda ma I ngihl kehlail, I sohte koasoanehdi, I en wia soangen ngihl et rahnwet. I sohte koasoanehdi, ahpw I peki rehn Ngehn Sarawi. I sohte men koasoanehdi dah I pahn koasoia. I'm just asking Holy Spirit, what do you want to say? I'm just a vessel. I will avail my life, my body as a living sacrifice. Use my body as a vessel in these last days. I men encourage kitail koarusie oh kakehlaka kitail. This is the time of war. This is the time of war. Glory to Jesus. This is the time. Me Pwuhk Sarawi koasoanehdi nan Revelation, God is the roaring lion. He is the Lion of Judah. Ih atail Koht mwo, Lion of Judah. Glory to Yeshua. Ih me atail pahpa, ih me atail kaun, ih me atail leader. He is roaring. Praise the Lord. Solahr ansoun ngilen kaht, solahr ansoun ngilen malek. It's time of soaring on high. It's time of the eagle to fly on high. It's time of the lion. Praise the Lord. Ansoun lion. Glory to Jesus. Nan animals kingdom kan, lion me pilipilda me wia kaun, ih me nanmwarkien animals kingdom. Pwekida? Pwe Koht me pilada. Kauno me weid, me mwahngih mehkoarusie nan mouren lion. Is in this last days of war. Irail kan tene, only the warriors will last in this last days. Ihte sounpei kelehpw me pahn preserve nan imwin ansou wet. Not just civilians. Civilian iei irail kan me kaidehk souleng. Paul pwuken Timothy. Dene, dene koasoia, don't be entangled with the affairs of this world like the civilians. Kitail dehr kahlemengih wiewia. Kitail dehr patehng, alasang mwekimwekid en irail kan me kaidehk sounpei. Ahpw kitail sounpei en Krais. We only come to fulfill the commander. Who is the commander? Jesus Christ is our commander. Sises iei atail commander. Riei kompoakepahi, pahpa nohno ko, I believe, I sohte koasoanehdi ien kohdohn ngihl wuk ape. Ma ngihl e kohwei wuk, oh, praise the Lord. Ke dehr mwein pai. Pwe I sohte koasoanehdi, I'm not prepared to do this. Mwein e pahn kak weird ong uhk. Ahpw I men ndahng uhk, ma Koht pahn pangin uhk, I'm not programming, I sohte koasoanehdi ien wia met, de ien, I don't know, I'm just, this is what boiling inside of me. So I know the Holy Spirit is in us, is inside of us. So we need to be prepared. Me I ese me kitail prepareer. Pwehki this is the time of the cutting of the vine, the branches from the vine. Hallelujah. Ansoun cut off met. Ansoun cut off. Cut off rah koaros me sohte wah. Ansoun cut off rah ko iang mwuchumwucheng ni paliwaren tuhkehu. Nan Sohn 15, a Pwuhk Sarawi mahsanih, Sahmo me lahn pruning the vine. The true vine, Sahmo me lahn prune, cut off, kaidehk ira koaros me pwungen poadehng, kapkaparehda wah. Mie ira koaros poadehng ni kahlepen tuhkehu, ahpw mie ira me cut off. Why? No fruits. Look like a Christian. Mwomwomwen souleng. I kak pwukoa. I kak wadiliki, I kak padahk. I kak adaneki soun kapakap. But there's no fruit on that branch. The Father will cut it off. What will remain on the true vine is only the branch that bears fruits. Sang. E cut off. Wiahla tui. E burn. E sinsla. Hallelujah. I just want to encourage all of us. How is that branch? How is this branch? Am I still attaching? Are you still attached with the vine? Am I still attaching with the vine? I poadehngete ni kahlepen tuhkehu? De I mwomwen souleng te losolosete? Aramas kilangdo kilang me I kin kapakap, I kin nsenoh kapakap mwohn aramas. I just wanna look good before men. I just wanna look good. Mwomwehda me I souleng, pwe aramas en kilang ie kapingahkin ie. I just wanna pretend to pray, pwe aramas en mwomwehda ese me I kapakap. Am I that? Ih ngehi mwo me wie tete losoloso? When Jesus came, passed by that tree, Pwuhk Sarawi mahsanih me doakelahng pwe e pahn kolahng sopilahn tuhkehu, pwehn dilong wahu. Pwuhk Sarawi mahsanih, there's no fruit. Ni ansou me sohte wah diar, pwehki ah telosolos, dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, he cursed that tree. E keriahla tuhkehu. Tuhkehu wie losolos, pwehn kilangla kilang tuhkehu mwo. E momour, souleng kehlail men me aka. Souleng men me pwe e tehkan wie losolosowei. Popohn dihp. But what the Father expect from us as branches is expecting the fruits. The fruits. What is the fruits? What are the fruits we're bearing in these last days? Soangen wahda I kaskasalehda rahnwet. Mie wahn tuhkeht. I'm just using the gifts. The gifts given by grace. Ke sohte koadoahkihada, I sohte koadoahkihada kisakis. Kisakis kan kohdohng kita. We pray for people, they got healed. Kita kapakapki atail lokaia tohrohr. Those are gifts. Kita prophesy. Those are gifts. We teach the word. Those are gifts. Kita kalohk, kita wia mehmehme. Those are gifts. What about the fruits? Are we bearing fruits? Mie, mie, kaskasalehda. Ma semen, semen ketido nektehn, a pahn ketido, dahme pahn tungoasang? Dahme pahn tungoasang? Mie wah. I kaskasalehda limpoak ansou me koaruhsie, ansou me mehkoaruhsie sakanakan. Limpoak pwurpwurda, I kaskasalehda limpoak ansou me aramas koaruhsie uhwong ie. Am I repay in love? Am I still loving that person, that people, those people, those groups? Irail ko, am I, iet kan, iet kan. Am I, I kaskasalehda limpoak? De kin limpoak ansou me mehkoaros mwele, mwahu, poakpoakehte irail kan me poakpoake ie. What about if they come against me? Ia duwe ma irail uhwong ie? Ia duwe ma irail pahnete ie? Ia duwe ma irail me kamedek? Am I of that foot? Mie wah me pahn kasalehda in that situation? Mie mwele. Am I a fruits? Mehkot apwal, I lelohng, I solahr kanengamah. These are fruits. Kiht, komw kin solahr sansalda pwe e kin mwurkiliht pwe. Oh, krabo sen pida. What about this? Ame. Melina sakrabata. Ke kak rong? Praise God. Praise God. Praise the Lord. Eliminino shikarabata ilamandele kusakrabatalia. Karata konina ada sakrata palia. Ngileie met mwahu? Ei, mwahu. Oh, praise God. Mwahu. Kaidohng ie laptop en iowe, eh? Oh, praise the Lord. Kapinga Koht. Hallelujah. We are in the time. Hallelujah. Praise God. Kitail mihmi nan time ehu. Kitail mihmi nan time ehu me Ngehnen Koht, Ngehnen Koht men kitail en pwakpwakih, pwakpwakih dahme kupwure. Hallelujah. Hallelujah. Prasikarabata. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ansoun palasang rahn tuhkeo. Ansoun palasang rah ko. Ansoun palasang rahn tuhke ko. Ansou wet. Glory to Jesus. Ansoun palasang. Pwekida, pwe mie me mie wah kelehpw me pahn remain. Ansoun palasang. Kitail kilang kitail atail mour. What kinds of fruits? Soangen wahda me kitail kaskasalehda rahn wet. Dahme wah me mie rehtail. Kitail kak use gifts ko. Kitail kak use kisakis kan. Pwuhk Sarawi mahsanih kisakis en Ngehn Sarawi. Kitail kak doadoahngki koaros pwehki kitail sohte iang doadoahkiada. It was given by grace of God. Kitail ale sang ni kalahngan en Koht. Ah, fruits e kohsang ni omw mour oh ahi mour. Praise God. Kitail me pahn doadoahkiada. Kitail me pahn earn. Kitail pahn earn those fruits. Sang ni wasa. Atail time alone abiding with the vine. Patehng, connectehng kahlepen tuhkeo, pwe kitail en kak wa, kitail en kak wa mour en paliwaren tuhkeo, kalowen tuhkeo, en kak pidipidolong nan atail mour. Glory to Jesus. Kitail en kak kadatohng, kitail en kak ehuong me Pwuhk Sarawi mahsanih, attach with the vine. Kitail sohte kak pein kelekelehpwki atail. Kitail sohte kak disconnect. Kitail sohte kak disconnected from the vine. Pwehki we need to attach. Kitail anahne patehng kahlepen tuhkeo. Pwe ih kahlepen tuhkeo me pahn kihong kitail mour. Ih kahlepen tuhkeo me pahn nourish. Ih me kin kihlong energy, ih me kin kihlong mour, ih me kin kihlong mwenge nan paliwaren rahu. Pwe ma rahu pahn dulisang, e sohte kak, e sohte pahn kak kapwarehda. Sohte pahn kak bear that fruits. Hallelujah. Eri me kahrehda Sahmo kin prune. E kin prune, e kin kamwakele. Pwehki, pwe rah ko me saikinte wa, en kak bear much fruits. En kak bear much fruits. A ia duwe ma rah ko sohte kamwakel? Rah me sohte kamwakel, e sohte pruning, e sohte pahn kak wa. A pahn wia tehloselosweite. Ahpw sohte mehkot e pahn kak iang kapwarehda. I kamehlele me soumwet kan, kaidehkte soumwet, pil lel lien padros kan, kitail pahn wehwehki amwamwe. Ke padokedi, irekla mie ansoun kamwakele. Pwe ma sohte wa tehloselos tohr, a pahn sohte kak wa, ansou me ke pahn tepda cut, God pruning, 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 kamwakamwakele, a pahn tepda miehda pahn, a pahn tepda miehda wa. Hallelujah. A pak tohto kitail kin miss mwo. Kitail souleng kin miss rah ko, kin miss e tumen kamwakel. Pwe nan kamwakelo kamedek. Nan kamwakelo kansensuwed. Nan kamwakelo wia mehkot me e kin ari nan atail mohngiong ka. E kin ari kitail. Pwe I tumen rong lel lahpo. I tumen rong lahpo, dahme mwo kapkapwung ie. Dahme pwe soahng pwukat koarusie, those prunings, kamwakel pwukat me nan atail mour, kitail ale kopwung pata. Kopwung kohieng kitail. We accept it. Humble ourselves and accept it. Kitail alehda pwe ma I sohte pahn alehda kopwung pei. Uduke kamakamedengkihte, kasalehda ma I still medemedengkihte. Aramas en kapwung ie, aramas en ngilen aramas ekis wukohng ie. Wehwehki ma I medemedengkihte, I kalkalingaringarkihte ngilen lahpo de ekis ngilada. Wehwehki e kasalehiong ie me I'm still alive in the flesh. My flesh still alive. I momour. Kahrehda I sohte kak rong ngihl. I momour, I pil sohte kak lamesen lahpo. Uduk momour, kahrehda I sohte men mahkehn lahpo mwadang, pwe de pil nohn wiahkin iehla sohte. Waste time kin ie. I momour. Uduk momourte. E saik mehsang. Ahpw riei kompoakepahi ko, nan last days wet, nan days of war wet, me Pwuhk Sarawi mahsanih nan 2 Timothy 3, verse 1 kohdi, dene we are entering, kitail pahn doulahng, kitail pahn kolahng nan ansoun, Pwuhk Sarawi mahsanih the days of peril, the perilous times. The perilous times. Ma kitail pahn wehwehki what is perilous times, nan 2 Timothy 3 verse 1 kohdi. Dahme wasao kasalehda, iei ansou apwal. The tough times. Tough. Dahme ndahki tough times. E pahn wia ansou ehu me apwal. E pahn wia ansou ehu me kahpwal laud kitail pahn sohpai. Ahpw only the soldiers will make it. Sounpei kelehpw kak make it nan ansoun mahwen apwalet. Civilian cannot survive. Dahieu civilian? Ih me pwuken Timothy koasoia. Dene, we are soldiers of God. Soldiers of God never entangle themselves in the civilian affairs. Ei, ke kin iang wadek? Dene kitail sounpeien Koht kei, sounpei sohte kin iang patehng, entangle with irail kan me kaidehk sounpei. Civilian. Ke sohte kak adaneki sounpei, a ke pil iang ahte pwurupwurur nanpwungen irail kan me kaidehk sounpei. You have to live that standard of a soldier. Mie standard en momour en irail sounpei. Eri ih me Pwuhk Sarawi mahmahsanih nan last days wet, days of war. Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail en put on the full armor. Episos 6, kongkongonkin kitail nan 10 kohdi, dene kitail en pwuriong nan en Kauno ah tehtehn mahwen koaros. Pwe kitail en kak stand against, kitail en kak pelian, ngileie kohwei mwahu. Kitail en kak stand against, kitail en kak pelianda, kitail en kak pelian oh mahweniong. Dahme koasoia mahweniong da? Principalities, powers, spiritual wickedness in the heavenly places. In the heavenly places. Ma nan Pwuhk Sarawi en iang nda mwo, me wehwehki there are places in the heavenlies. Spirit pwukat me kitail pahn peiong is in the heavenly places. Ke kak wadek nan Pwuhk Sarawi en nan Episos 6, pwe koasoia me kitail me lahn stand against, kitail pepeiong ngehnen nan wehwe kan, dene heavenly places, me wehwehki there are realms in the heavenlies. Mie ehuehu dake, mie ehuehu wasa, mie enemy nan ehuehu wasa. Tepel control. Tepel control. Ih kahrepen emen kamwomwala sapwellimen Koht akan. E pahn wia wen ka koarusie, nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan pwuken Kaudiahl 12:12, dene imwintihtio tepel mi nan ah lingeringer pwon. E sohte mwail, pwe mwail ekis wawai. Se mwailte. Pwuhk Sarawi mahsanih, e lengeringer. Ih pil koasoia me red dragon. E sohte powei tata. A pwehki ah lingeringero, lingeringer makes him red. The dragon is the devil. Dragon o iei tepelo me standing up there, and his demons, nah karisen sounpei kan me pekederdier pohn sampah. Wadek nan verse 3, nan Revelation 12. I kiosikendier one third of the stars, the dark stars. Kaidehk usu me kitail kilangada wie lingaling ko. Stars, e koasokoasoia the demon spirits me tepel control. E deploy nah ngehn saut akan. Deploy la ia? On earth. Read your Bible. Wadek noumw Pwuhk Sarawi en, e pahn sansalehng uhk. E deployer. Ih me kahrehda ke pahn wia menen encourage uhk. The deployment already happen. Already happen. Ia wasa re pahn, ngehn saut pwukat pahn doadoahk ie? Re pahn doadoahk nan aramas. Ma omw mour en sohte onopadahng host Ngehn Sarawi, a omw paliweromwen pahn host ngehn saut pwukat. Ke pahn salihokda, oh koi dahla pe wialahr, oh koi dahla pe wialahr, pwehkida e openehng tepel ah mour. Instead of, itar ma ke souleng, ke pahn sohte host Ngehn Sarawi, ke pahn host usu pwukat. One third of them deployed on earth in these last days. Glory to Jesus. Ih me I koasoia, this is a time of war. War. Peiong. Pei, ansoun pei met. Kaidehkin ansoun kamakamwait. Ansou-lahr ansoun kamwait sinseri. Ansoun men and women of God stand up and fight. Pwe ma kitail pahn mihmier, kitail kak sounpar laudlahr nan paliwar, ahpw kitail wie mwomwomwen serihte. Kitail pahn wie mwomwomwen seri, kitail pahn iang kamwomwomwla. Hallelujah. Praise the Lord. We need to be strong. Kitail anahne kommwad. Kitail anahne kehlail. Put on the full armor of God. E pil kasalehiong kitailehr dene, mwail pwuriong nan ahi kepwehten mahwen ko. Kaidehk ahmw. Kaidehk nan omw pelien lamalamen. Ahn Kauno, dene put on. Pwe ma ke pahn put on God's armors, ko mahwen, ih me Sehdan kilang Koht, kaidehk kowe. The enemy saw God, not you. Why? Because we put on God's armors. Glory to Jesus. Kitail pwuriong nan sapwellimen Koht dipwisoun mahwen, tehtehn mahwen, kepwehten mahwen. To war. Hallelujah. To war. War against. Kitail peiong, peiong. E koasoiahng kitailehr dah kitail pahn wia. Hallelujah. To be strong. Kitail en kak kehlail. Kitail anahne kehlail. Kitail en pirida mwasamwasahn onohnop. Pwe ansoun cutting off. Cut off. Tamataman me kaidehkin lih koaros, kaidehkin turn virgin koaros. Adaneki irail koaros adaneki 10 virgin. Nan Madiu 25. Irail koaros adaneki 10 virgin. Ahpw kaidehkin 10 virgin koaros en iang pedolong nan wenihmwo. Re adaneki 10 virgin kasalehiong kitail me re adaneki souleng. Souleng pwon. Pwon mie neirail lamp. Pwon pil wiawiawi, kasikasik. The days of the Lord. Ahpw lel wen re wiawi ro litilita, ro men meirla, ro litilita, oh irail meirla. Re meirla nan lukopen pwung me re sohte kasik. Ih me pahn wiawi, ih me Pwuhk Sarawi mahmahsanih, ih me pahn wiawi nan ansou wet. Me I pahn men meirla. I pahn men meirla, I pahn solahr pwa, I pahn pwangala, solahr men kapakap, I pwangada wadawad, I solahr inangih mour sarawi, I saminlahr ahi mour, ahi madamadau tangala distracted. I distracted ki ehu soangen, ehu soangen mehkot tohrohr, I kedirepwkilahr ehu soahng, solahr ahi time en kapakap. Solahr I kedikerep seli, I pil time samwalahr, I pwangadahr, I pil men meirlahr. This is the time. Ih ansou met me distraction will come from left and right. Kitail pahn sohpai soahng koarusie. Kitail pahn pwangada men meirla, yet we called ourselves, people call ourselves 10 virgins. Mie neitail lamp, usuhsik lamp, wehwehki ngehi souleng. Iang awiawihdo Sounkomouro, iang awiawihdo Kauno. Ahpw pwururda nan ansouo. In the middle of the night. That middle of the night, kaidehkin nan lukope pwongin nan nipwong ka me koasokoasoia. Midnight hour. Me wehwehki nan ansoun rotorot mosul. Me kitail kohkohlahng nan rotorot mosul. Soahng laud, soahng suwed laud pahn wiawi. The great darkness. Me imwintihtio pahn wahdo, mwekid en rotorot pahn kepehdi wasa koaros. In the government, government pahn collapse. System of the world collapse. Atail koapworopwor poahsoan ia wasa. Pwe ma atail koapworopwor iangete poahsoan, pohn paien sampah kan, perenen sampah kan, pohn iaden oh mwohni, atail momour, mouren souleng, iang poahsoan oh kekehliki economy en sampah. Kitail sohte pwil atail koapworopwor rehn Koht, atail mour pahn iang tikekda. Kitail pahn iang shaken. Kitail pahn iang tikekda. Kitail pahn iang mwomwala nan adalap wet, ahd en pihl, shaking laud me wiewiawier. Hallelujah. Nan great darkness, rotorot mosul me kitail kilikilang mihmier loale rahnwet. Dahme remain, what make those five special? Dahme kahrehda limmen iang pedolong? Because they have oil. Oil is the difference. Oil me wekipeseng nanpwungarail. E kihsang ia nah lamp. E iang sukuhlda nan Pwuhk Sarawi. Diren iren pwuhk I wadekada. I ese iren pwuhk. Maing, iren pwuhk tohto I kin wadek. I memorize la met dir. Maing, I iang sukuhl en Pwuhk Sarawi. Maing, mie ahi pwukoa. Maing, I kin kaus ngehn saut ni mwaromwi. Maing, iet kisakis kan me I kin wia. Dene pwurowei sang men pwe I sehse uhk. Oil, oil me kahrehda. Oil make the difference. Oil o kohsang ia? Oil o kohsang nan secret place. Dah ieu secret place? Relationship. Ehuong Koht. Spending time with God. Ehuong Koht. Ih me Sohn 14. Sohn 10, iretikitik 4. Dene, silepe kin ese rongada ngilen nah sihpw kan. Pil sihpw kan pil kin ese rongada ngilen sileparailo. Mie ara relationship. Ih kahrepen e nda, kohdo, pwe I ese uhk. I know you. A me tiko dene, go away, I don't know you. Kitail en rapahki lepin lokaia, no. Iei ginosko. In the Greek word, knowing, me ohlo koasoia, dahme ohl kamwohdo koasoia. Dene, pwurowei sang ie pwe I sehse uhk. Ese me pahn kahrehiong mie pilen noumw lampen. Ese me pahn maintain oil me kolokolen. E dindir noumw oil. You have extra oil that can carry you in this dark hours. Mie noumw extra oil. This question is question ong uhk kelehpw. This is my question. Ong ie. Ong kitail. A ma mie rehi oil wet, e enough to carry me in this battle? E kak wia ie nan mahwen rotorot wet. E kak wia ie nan midnight hour wet. De ekiste kahpwal kan pahn ahpwtehn nda me I kasangehpil noumw lampen. Ngilen lahpohte peido ihk, sin oil me luhweo ahpw empty. Ia wasa oil wet kohsang ie? In the secret place. Ma mie ahmw time ong Kauno Koht every day, rahn koaros, in your secret, where no one see, ahpw mie ahmw relationship ong Koht menet. Mie atail relationship ong Koht menet. Me nan atail secret place, me wiahda oil. Oil sohte kohsang ni ahi kohwei wiahda met kan, met kan nan public. Oil sohte kohsang nan kohwei nan fellowship ape soahng kan, soahng kan. Oil come from intimate relationship with God. Ke kak wiewia ahmw pehwong aramas, fellowship ape soahng kan. I sohte nda me sakanakan. Keieu kaselel pwe ia atail pwukoa. Ahpw mwohn patehng fellowship with others, your secret place, atail time alone with God. Nan ahmw secret o, ehuong Koht, ese Koht nan ahmw secret. E wiahda oil. Ma ke dindiren oil de soh. Hallelujah. Ansoun dindirki oil. Time of prayer and prayer and prayer and prayer. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail dahme Sises mahsanih. Dene, kumwail watch and pray. Dahkot watch and pray? Kumwail iang ie pepehd oh wie kapakap. Sises mahmahsanihong wahnpoaron ko. Ahpw ansou me kin kohla pwurodo, ekei re tepwin meir. Ahpw pil nda, kumwail sohte kak pangin irail de kumwail sohte kak iang ie kapakap awahte ehu. Pid at least awahte ehu, kumwail sohte kak iang ie. Re pil kin wie lihpwte oh pil sohte iang Sises. Ansou me dawehla, irail werek en Krais iangiang Sises. Yet de re lisolisoi. Re pil meirlahr. Ih me pahn wiawi nan ansou, imwin ansou wet. Hallelujah, Jesus, praise God. Dahme koasoiahki watch and pray? Mwasamwasahn oh kapakap. Mwasamwasahn oh kapakap. Oh, I pepehd ngehi kilikilang wei ngehi kapakap. Dehpa meir ni pwongo. Praise the Lord. Kapinga Koht. Dahme kasakasalehiong kitail? Get in the spiritual realm to know what is in the mind of God, what is in the heart of Him. Hallelujah. Ken ese dahme kupwuren Koht. Dahme Koht kupwurki nan ahnsowo. Dahme Koht men mahsanih. Dahme Koht men ken kapakapki. Ih me Episos 6 koasoia dene, one of the weapon, I'm not weapons, but one of the armors dene, pray in the Spirit. Pray in the Spirit. Pray in the Spirit. Ke sohte solahr kapakapki nsenomw dahme ke men kapakapki. Ke kapak, ahmw kapakapo align with the mind of Christ. Align ong kupwuren Koht nan ahmw taimo. Ke wie kapakapki mehkot kan me ke sohte wehwehki me pidada kupwuren Koht. Ahmw madamadau en kak sohte kak wehwehki. This flesh cannot understand, explain. E sohte kak kawehwe mehkot me pidada spirit. Pwehki Ngehnen Koht kelehpw kak kawehwe mehkot me pidada ngehn. A knowledge of this world, e pahn wiahki tiahk en pweipwei. Hallelujah. If we're still in the flesh, we cannot, flesh cannot understand soahng kan me kohsang rehn Ngehn. Ngehn Sarawi. Hallelujah. Ih me koasoia, pray in the Spirit. Kitail en awake, awake, pepehd, pepehd, me wehwehki, watch while praying. Watch while praying. Watching da, kilikilang dide ia pwe kapakap. So, watch in the spirit. You know where you're heading. Ke ese dah ke wie kapakapki. Ke ese soahng kan me kohkohdo me ke anahne wie kapakapki. Ke sohte anahne wie kapakapki warom sidohsa nan time me ke ese me mahwen wiewiawi, ke wie kapakapki warom sidohsa. Wrong prayer. That's a selfish prayer. Hallelujah. We need to pray the will of God. Nan Madiu 6 dahme koasoia? We pray so that God's will, nanleng, en pweida ni sampah, kitail aramas me anahne. We pray. We pray in the spirit, pwe kitail me pahn wahdo kupwuren Koht en pweida ni sampah. Nanleng en pweida ni sampah, it's your part and my part. Atail pwukoa, kitail sehsang ia? Pwehki kitail me called priesthood. We are called kings. Yet he is the great king, and we are the kings. Kitail me nanmwarki kan. Kitail me samworo kan. Ih me samworo lapalap. Samworo me kin nanpwunge ih. Kitail medemedewe nan Old Testament, kohlongala nan mwoahl sarawi pwurodo. But in this last days, nan New Testament, we, kitail, serien Koht kan, sons of God, sapwellimen Koht kan, we meet him in the spirit. Kitail ale dahme kupwuren Koht. Kitail ale mehkoaros pwe kitail en kak kapwaiada ni sampah. We pray. Kitail kapakap pwe kaidehkin sang atail kan en pweida. Kitail kapakap pwe kupwuren Kohto. We are partner with God. Kitail iang ih Koht. Pwehki kitail me Kauno mweidehng kitail, kitail en mihmi pohn sampah. Manaman koaros kohieng kitail pohn sampah. E sohte anahne kohdohng wia dahme konehng ahmw pwukoa. Ih me pahn equip us. E pahn kakair kitailda. Pwehki dah? We pray for God's will in heaven. Kupwuren Koht dahme wiawi nanleng en pweida wasa. We pray for God's will to come to pass. Where? Wasa. In your life, in your family, in government, nan wasa koaros me kitail mihmi ie. Glory to Jesus. Praise God. Ih me kitail watch and pray ki. We are watching and praying at the same time. Pwe kitail sohte kak kapakapki mehkot me kitail sohte kilkilang. Kitail pahn kaskasarki atail kapakap, kaidehn? We need to watch while praying. Watch dah? Watch in the spirit. Our minds, our minds, our mind, our eyes open in the spirit. Pwe kitail en kak ese dah kitail kokolahng, kitail en kak ese dah kitail pahn kapakapki, kitail en kak ese. Ia mwomwen atail pahn ese? In the spirit. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Episos 2:6, we are seated with Christ in the heavenly realms. Kitail iang ih Krais mwomwohd palimaun en Sahm. Kitail iang ih Krais in the heavenly places. Hallelujah. We're watching from there. Kitail sohte kilkilangdahla, kitail en kilengsang mwo, kilkilang dahme pahn wiawi. In the spirit. Paliwaramwen mihmi me. Ahpw we can watch in the spirit. Ih me Koht mahmahsanih. Sapwellime mahsen mahsanih. Kitail en pepehd, kitail en kak kilang dahme wiawi ni palingehn. And then we pray along. Dahme kupwuren Koht. A kitail sehse dahme wiewia, kilkilang wehng dide, kitail pahn kapakapki kitail anahn akan. Kapakapki mwahu, waratail sidohsa, kanatail mwenge, kapakapki mwo, kapakapki omw peneinei. What about the others? What about the body of Christ? Dah, mehlel ieu ih mind of Christ en mwo? De mwo e selfish te, ahi selfish prayer mwo. Ngehi tohr, ngehi tohr, ngehi tohr, ahi anahn akan. What about what God wants us to pray for? Praise the Lord. Hallelujah. A kitail sohte pahn kak lao kitail in the spirit. Pray how God wants us to pray. Nin duwen kupwuren Koht, dahme kupwuren Koht ong kitail. Hallelujah. Praise God. Glory to Jesus. I men pwurehng kapwurehiong. I lipwilipw, eh? Ooh, glory to Jesus. I lipwilipw. Manda lahpe mwo me. Ia ke lipwilipw ke kamwel? Eh? Glory to Jesus. Praise God. I men nda kapinga Koht. The Spirit of God is inside of us. I sohte kak irehdi koasoanehdi dahme pwarada, ih me pwarada. Hallelujah. Praise God. Pwehki dah? Mie me pahn pangin nan ngehnitail ka. Hallelujah, eh? Amen. Amen. Praise God. Kaidehkin nsenei, kupwuren Koht en pweida. Hallelujah. We're just vessels. Hallelujah, hallelujah. Kapinga Koht, eri I kamehlele me I men koasoia rahnwet. I men koasoiaiong kitail rahnwet. Continue pray. Pray and pray and pray and pray. Pray and pray and pray. Amen. Pray and pray. Let's continue pray. Kitail doula wie kapakap, wie kapakap, wie kapakap, wie kapakap. Eh? Wie kapakap, wie kapakap. Pwehki dah? Ih me Koht kupwurki kitail en wiewia. Ih me Koht kupwurki kitail en continue loale, continue loale. I men koasoia me pidada, mwein ekei pahn mwein kasapwurupwurki, mwein nan dahme I weriwer mwahlki. I'm roaring. I'm roaring because my God is the lion. He's the Lion of Judah. So the sound of roaring, weriwer, roar in the spirit. I sohte pil koasoanehdi me I pahn kohdohn pwerlong dohte ngehi tep roar. I sohte koasoanehdi. It was just boiling in me. So I have to do it. So sohte pahn kin aramas nda, ala, but yeah, I don't care. All I have to do, just obey my God. Amen? No time to please man. Solahr ansoun kadekehkin uhk, oh nan ke sohte pwungkin ie, ke sohte pwungkin. Solahr ansou. Time, it's time now. Hallelujah. Eri I en ekis sair. I men ekis dahme ong iaduwen oh dahme, pwehki en ma e wia mehkot me kapwehng uhk. I men sair temi koasoiao. Our God, our God is the Lion of Judah. Ih laion men. Hallelujah. Kitail koasoia me we are fighting against dragon. Kitail pahn peiong dragon. Okay? Kitail pahn peiong dragon. Praying in our language, Maing Koht, e sohte suwed. E sohte suwed. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Episos 6. Pray in the Spirit. Pray in the Spirit. Pwehki mie levels of prayers. Paul koasoia diverse of tongues, which is, there are levels of tongues in the Spirit. Ma Pwuhk Sarawi mahsanih me we have realms, heavenly places. Mie dake kei in the heavenly realms. Nan ehuehu realms, mie language in those realms. Mie demons in those realms. So only those language of those realms me ke kak kalowehkihdi ehuehu demon in ehuehu realms in the heavenly places. If you're not catching that, you will miss out. Praise God. But when we roar, Jesus groans. Roman 8, Pwuhk Sarawi mahsanih that the earth groans. Kitail groan, groan, Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, ma ke pahn pwurehng pwurala kohkilang nan pwuken, iaduwen oh Revelation 12. Dene, liho me dekin neitik. That's groaning. Ih mwomwen kawehwehn wasao lih me dekin neitiko. Dahme re kak kawehwehkihda me liho me dekin neitik? Pwe e wia sohsohnek. E medemedek. Ih mwomwen kaudiahl me re kak kawehwehda, dene, that woman. Pain, medek, e medemedewe en neitik. That woman is the church, you and me. That woman, the pain, e sohsohnek en neitik, nektehn neitik. Through that groaning. Ke pahn wadek nan Pwuhk Sarawi, sohte neitail Pwuhk Sarawi en Pohnpei ka, sohte kawehwehda lepin lokaia groaning. Ih me I men encourage kitail koaros en read your Bible nan Pwuhk Sarawi en Pohnpei oh kohla lakla nan lokaiahn wai. Ih me kesempwal kitail en ese the original word from Greek and Hebrew. The original Bible word ong ehuehu letter de ehuehu koasoi nan Pwuhk Sarawi. Pwe kitail pahn kak esehkihda dahme meaning en ehuehu. Hallelujah. Eri iei kompoakepahi question, dahme atail kapakap ka sapwung? Dahme I songosong koasoia? Kitail pahn kekeirda. Kitail anahne kekeirda, kitail anahne ese dahme Koht kupwurki kitail en wia met. Pwe ma ansoun mahwen met, a wehwehki kitail pahn mahwen dragon. Oh, dragon o anahne lion. Amen. Ke sohte kak peiengki dragon o ngilen kaht. Dragon o pahn kamwutepene sin kahto. Ke anahne duwehtehte omw pahpao, pwe lion men omw pahpao. Ma omw pahpao lion, a dah ke mwomwen kahtki? Amen. Praise God. Kapinga Koht. So we need to release that sound in your belly. This is the sound me ong aramas koaros, once ke souleng men, that sound was trapped in our belly. It's in there, waiting. Awiawi, awiawi. Hallelujah. Mentehn pwedikekda. Praise God. Why? Because when you release the sound, diren iren pwuhk me pidada me I kak kohla koasoiahda, ahpw kitail en koasoia mwurin met. Hallelujah. Praise God. I pahn kihwei iren pwuhk, Jeremiah 25:30, ntingihdi. Amos 1:2. Kihwei iren pwuhk kat, ke kak kohla ko rapahki, kohla ko wadek. Rapahki lokaiahn Pohnpei, pwe mwi sehse ma lokaiahn wai. Sehse dahme lokaiahn Pohnpei en ndahki iren pwuhk pwukat. Just go read it. Ma omw pahpao lion men, sampah e koasokoasoia, the creation groans, waiting for the sons of God to deliver them. Kepikipik koaros awiawi. Ansou me kitail kapakap, kitail kapakap in our language, e limidengete uwen dahme ke kapakapkio. Okay? E limidengete dahme ke kapakapkio. When you roar or groan in the spirit, omw kapakap sohte limited. That's the voice of God in the realms. Omw kapakap, ngilen omw kapakap sohte ihte. E sohte ngihl in the physical, nan salengen aramas, arail madamadau pahn nda dahke wiwiahng, ke wie werwer mwahl, katkatairong. They don't understand in the spirit. Ngilen omw kapakap ni palingehn, e wekidala mour, e change heart, kin wekiwekidala, e doahke nan mohngiong kan, wekidala aramas, e kak kamourala aramas me mihmi ehu sahpw me ke sehse, e kak lel, e kak lokolokaiahng, e kei, their groaning and their roaring, omw roar and groan, e kak wia lokolokaiahng, malahn transform, wekiwekidala, ketipined e kihdo cancer. E kak wekiwekidala kotowe de e kak soumwahwihda aramas. E kak wekiwekidala iloke de ilok sawado kemehla aramas. E kak wekiwekidala, I koasokoasoiahte, this is how the power of prayer in the spirit. It changes the atmosphere. It changes the whole creation. I kamehlele me mie ekis kaweid, kasukuhl me pidada pahn ekis koasoia me. But all I can explain, just pray and ask God. Only Him, He can activate in your belly. The sound is there. But we have to know, we have to have the knowledge. Kitail anahne have the knowledge to make it. Through the power of the Holy Spirit, e pahn activate it. Amen. Aramas pahn lapwung, menia pelian lamalam me. Doesn't matter. Ahpw I can see. I kak kilang. I ese. I ese what it, dahme wiahda. I ese result. I kilang result. Ma I pil kilang de sohte kilang, I know and I believe. Praise the Lord. Praise the Lord. Eri I men encourage kitail koarusie. Let's continue praying. Let's continue praying and praying and praying. Keep on fighting. Keep on fighting. Keep on fighting. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kalahngan en Koht. I pahn ididier wasaht, wasahn wadawadet, I pahn ididi met. Glory to Jesus. Pahn pekihda te kak unmute. Kitail doula kapakap. Kitail doula kapakap wasa me ke mihmi ien. I kamehlele me lakapw kohla. Come back. Ke dehr mahsanih pwurodo pwe I lipwilipwor, eh? Pwurodo. Pwurodo lakapw. Pwurodo lakapw. Mie sapwellimen Koht mahsen koasoandi. Plan ong kitail koarusie. Hallelujah. Kitail solahr, kitail men roar, kitail men raise, kitail men rise up into another. Ke men souleng me duduwehte. Souleng kilahr. Eh? Kitail men souleng me kalaperdi. Eh? Pwehki atail, oh, Sises ketidohr pahr 2000 samwalahro, pil ketin peier oh powehdier, kitail sounpowehdi kei pwe Sises. Mehlel ieu ngehi sounpowehdier, ahpw I peperdi. Kilikilei ma peperdi. Amen. Kitail saik, kitail solahr men wia mwo, eh? Kitail pwangahkidahr. Atail, kitail sohte pahn claim kitail alehdi. We earn it. Hallelujah. Praise God. E kohsang ni ahmw pahn keep on fighting and fighting and fighting and praying and praying. Sohte kak nsenamwahu te nenenewei te kohdo te uhdahn victory. Eh? Powehdi. I sohte kak wia memeir te kohdo powehdi. Pahn powehdi sang ie tepel pahn tiakiepene kamwute ie. Pwehki dah? He is a dragon. Amen. Hallelujah. Eri kitail kak kapwurehng Koht ehu lapalap, lapalap en kaping soutik en rahnwet. Glory to Jesus. Amen. Amen. Eri kitail doula nan kapakap, eh? Kitail doula te nan kapakap, kitail koarusie uhdahn ahneki ansou mwahu en kapakap, eh? Kapakap. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, come to you, God. We come to you, God. Karoto si karabaha salibarada. Nokumata hokoyo sihila mahayita. Okorapa takina mahasalila barada. Lord, you know your people. You know us, oh God. Okiarato sinomuga. Ayataka parada. Iliprase kirabaha taninara. Lord, just come and do the work. Just come and do the work. We want to grow up, oh God. We want to grow up. Lord Jesus, we want to kaino hosa. Aira asahili inama atahuka. Ayata ata alaba asina haya atahila. Likupa rakuni hunta hana hasa. Lila hasa hila bahasa hila. Likupa rakotani na husani na hata. Aha hasa hila baha. Aha lihoseni na hayata. Arikota hukata hukata. Aha libasa hila bahasa hele. Elikoni na hata kobra dehira. Rata haya hasha. Kopatani koparata. Rotokoni na hayata. Aha lila hasa. Hayata. Alikopana haya. Aha halia. Ashakaratania. Waita haya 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 haya. Rabahaya. Shekinahata. Likabrahu sehila. Hatahaya sayanamata. Hallelujah. Saraba. Likanina. Naya. Hallelujah. Marabada. Ikobada. Ikobada. Hallelujah. Shalima. Erepetaila. Ila. Erepetonikaya. Ekopata. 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 Aliba. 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 Ia. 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 Arigana. Ia. Yasa. Ekopata. Shakarabaya. Anina. Anina. Alila shalila. Aremanina. Alila. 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 Arikabarada. Arinamata. Ekopata. Ekopata. Oh, Esheninada. Aliba. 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 Thank you, Holy Spirit. Father, we praise you, God. Lord, in Oh, Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Thank you. Komw ketin mahsanih, Lord, nan Jeremiah 23:23, me komw Koht emen me ketiket wasa koaros, ahpw kaidehkin wasa tehkis, oh Maing Koht, kalahngan. Kalahngan en komwi, kalahngan en komwi. God, I pray. I prayed, oh God. Thank you, thank you, Holy Spirit. People, Father God. Inomina do Lord, komw ketin mahsanih, komw ketin naudehte, oh Father. Hallelujah, Jesus. Alemanina shakarabata. Maing Koht, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, Lord God. Thank you for these great men and women. Father, bless them, Father God. Your will be done. Thank you for healing the sickness and disease. Thank you, Lord, for empowering the body of Christ. Kalahngan kihong kangkakehlakahda me luwetalahr kan, Lord God. Kalahngan en komwi, Lord God, for the transformation, Lord Jesus, Lord God, in the life of man. Oh, thank you, Kandi Osahila. Thank you, Lord, for the fire of God that burning, Lord God. Ekobra Osahila. Ekrondamina Osahila. Elebrakotamina Oda. Father, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God, for the unity, oh God, of the body of Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ari konina oto saila. Thank you, Lord. Irail kan maing Koht lapalap me momour ni ineng uduk. Lord God, thank you, Father God, for the life of holiness, the heart of holiness, righteousness, oh God, that is, Lord God, in the life of your people. Orominosa, ekopata, ilila, ashakapata ila, ilayasa, arikaminayata. Ila, labasha. Yes, ila. Yeah. Yes. Labinoya. Katama. Ayata. Yes. Alimaninaya. Yes. Father, kiana mohuna, elinini ataka, alipaya kuniada. Father, thank you. Father, thank you. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Your will be done. Your will be done in the life of your people, in the life of the body of Christ. Lord, in every states, in every countries, in every provinces, cities, in the schools, in the government, Lord Jesus, in the workplaces, oh God, of your people, Father God. Oh, in the supermarkets, Lord God. Oh, everywhere on the road, oh, limoni koida, in Jesus' mighty name. Oh, Father, you deserve all the glory, all the honor, oh God. May people, may the holy Isaiah, oh, may Okinawa, Kibarata, Lord, the hearts of men, Lord, to draw, God, to you, Yeshua, Almighty God. Father, we praise your name. We praise your name. We lift up your name, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yeshua. Oh, Yeshua. Yeshua. Maing Koht, kalahngan en komwi. All the glory and honor, oh God, given back to you. Given back to you. We decree and declare your will be done in the life of your people. Lord, koaros maing Koht, your will be done in our lives in Jesus' mighty name. Thank you, Lord Jesus. Maing Koht, kalahngan en komwi. We want to give you all the glory and all the honor to be yours and yours alone. In Jesus' name. Let's all, body of Christ, shout out and say, Amen. Amen, amen, amen. Glory to Yeshua. Glory to Jesus. Hallelujah. Angono I pahn kapwurawehng host. Kaselel kumwail. Kalahngan, kalahngan en komwi. Kalahngan en koaros iohn mahsen. Kalahngan en kupwur koaros, me iang kitail pohn Facebook Live, pil nan pwarohn kapakap, pohn pwarohn. Kalahngan rahn mwahula, oh kitail en tuhpene same time. Kaselehlie maing ko. Kaselehlie maing ko.